Abi Kuya, nyoe na peue lôn teumanyong bak droen saboh beuh. Jeuet, jeuet. Soe le gaji presiden ngon waki presiden? Yah, le gaji presiden lah. Peue jeuet teuma lagèe nyan? Hai, karena gobnyan presiden. Oh, meunan. Meunan lah. Ka jeuet cit. Nyoe soe le gaji gubernur ngon waki gubernur? Le gaji gubernur. Peue jeuet le gaji gubernur? Karena gobnyan gubernur, jih waki gobnyan. Ah, lah, gata lagèe na doa. Ka jeuet, nyoe tingkat kabupaten kuteumanyong. Jeuet. Lagèe bupati ngon waki bupati kiban nyan? Soe le gaji? Le gaji bupati, padahai mungken le gaji waki. Karena gobnyan bupati, teuntèe le bupati. Oh, saban cit lagèe ata bunoe. Ka jeuet cit. Nyoe pertanyaan terakhir. Soe le gaji rakyat ngon DPR? Le gaji DPR. Jih. Bah, rakyat pane gaji? Jih, peue jeuet lagèe nyan teuma? Ya, karena gobnyan DPR, maka jeuet gobnyan keu rakyat. Ya. Maka rakyat nyang neuk gaji, gobnyan le gaji. Oh, nyan nyang ka salah. Peue jeuet? Seudangkan DPR nyan kon waki rakyat. Lak meudeh beuleu lah gaji rakyat, beudit gaji waki, kiban cara lé. Oh, nyoe. Ya, keu. Hana lôn kira lagèe nyan barokon, ya. Karena DPR nyan geutanyoe nyang peuék, kan? Meunyoe hana geutanyoe, peue tra keuneuk duek. Ah, dah geutanyoe duek. Oh, banyak meunan ka jeuet. Nyoe lôn lapor bak Pak Gubernur. Pakriban cara, lôn yue peuleu gaji rakyat ngon gaji DPR. Ya, baru Pak Gubernur, eh? Ya, baru beres, Abi Kuya. Payah peuleu gaji rakyat ngon gaji waki. Nyoe, nyoe, ya, Abi. Ya, ya. Geutanyoe ureueng rayeuk. Waki, ya, waki je. Nyoe, awak rayeuk. Oh, awak syukur, ah. Ya. Ka beres, Abi, beuh? Ya, ya, ya. Disampaikan siat. Jeuet, jeuet. Ya.